saman titiang ring Ratu Ida Dané sami sané banget bakti nungguang tresna sihin titiang. Pinih ngiring sareng-sareng nganggehang karo kalih ngancanang sarili. Om Swastiastu. Ida Hyang Saraswati. Sané kaping singgih, ampuk sandang manah subakti. Pangastawan titiang majeng Ida Maraga Hyang Sastra, Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Pinaka sari. Sané nénten wénten tios, wantah Ida Paragayan saring-saring tutur tatuané makasami. Dumadak sangkaning wénten supas. Cek, satu, dua, tiga. Tes, satu, dua. Mapaica kaweruhan. Taler antuk pramuladan Hyang Muda, sida raris nincap ring pangulune maka puniki. Kadi pangaktine ten tios sumangdane sida raris titiang nguningayang ngaturang saparindik sane dados wiwit, maka tetuek tutur pamekas. Inggih, sane mangkin dumadak ten wenten kapiambi. Durus jaga dartayang titiang napi lan sapasira. maka pamekas dados bantang ring daging kasurat driki. Maka wiwit kacarita Ida Sang Pragayan Wiku tosning Brahmana Wiwung punika sané kawistara. Ngawit saking jagat Jawa. Pecak mungguing sapangrauhan Ida wantah saking jagat Jawi. Brahmana kéné Samaliha Ida sané sampun kabaktayang utawi sampun kawektah duk punika, Ida maparab Brahmana Keling. Ida pacang pisan. Ring sadaging sastra aji makabehan. Kawéntenan Ida wiakti tosning pradnyan widakta, wibuhing kaweruhan, napi malih sajeroning sastra, tatwa, lan sahanan daging purana sampun sida karagayang antuk Ida Brahmana Keling. Mangkin Ida pacang lunga. Tunggalang kata punang cerita, kacinarita raris sané mangkin, Ida Brahmana Keling ayat pamaluyunan. Idané jaga ngetut puri pamargin rakan Ida. Yata kocap rakan Idané sané mangkin sampun wénten ring Pulo Bali utawi Bali Kuta. Kocap maring Bali Dwipa. Sampun jeneng madeg. Kadi daging orti kapiragi antuk Ida. Kawéntenan rakan Ida ring jagat Bali sampun nyeneng kapraba. Nanging Ida durung tatas jagat Bali. Nanging sané gumanti ngawé linglung, bingung sajeroning manah. Duaning Ida durung paritatas ring sané pacang kaparani utawi kaungsi. Tus Ida Inggih, inggian sapunika risapuput Ida nglarang pangastawa, kadi sané sampun ketah kamargiang antuk Ida sarahina. Digelis raris mamargi. Tan samananda, raris Ida Brahmana ngawitin mundag pamargi, nyikiang kayun manut kadi tetuaka pamuput. Tur satinut ring sabda sunianu sané setata ngugul Ida kalahin lelarang pangastawan. Daging sabda punika kukuh nitahang Ida mangda mamargi kanaya utawi kelod kangin saking jagat Jawi. Saget ana alas jimbar. Anak lingsir masandepan. Wiakti tan purun lempas Ida saking tuduh punika, mawastu raris Ida manggihin wana sané ten keni antuk nyukat mungguing linggihnyane. Mawastu kaleson Ida Brahmana, napi malih banget kén kawau antuk arih pangaksian Idane. Sang Brahmana Inggih, mawali malih uningayang titiang kawéntenan Ida Brahmana riwau éling tur matani kadi kebangan Ida kapiunan. Ledang kayu. Raris tan asué metu ledang pakayunan Ida. Réning éling iwau, Ida sida mapanggih ring Ida Sang Hyang Siwa. Yadiastun larapan ring panyumpenan. Raris Antuk punika, raris Ida Brahmana kadi pregata malih ngeling-ngelingin madasing panyumpengan iwau. Maduluran munggahang kara kalih nglarang sembah pangubakti. Batara. Siwa Kastu. Kangin kagelaran sembah pangubaktin Ida, pangredana pangastawané majeng ring linggih Ida Batara Siwa. Ratu lintang sueca Titiang ngiring. Singgih Batara. Malih kadulurin antuk nguncarang weda pangastuti. Kenging kirang langkung antuk ngodarang daging semerti. Mungguing asapunika, sakaluir pituduh tios piceket sane katiba ring titiang. Titiang sairing ten purun tempal ring buk padan Cokor Iratu. Nah, wah, akéto paman. Kéto masih bawa darman. Mara madua makejang, ané jani ada kisrehana madua. Malahang pisan, mirengang apang sida tatas maka unteng ané baos paman. Nah, para jengada muka tatua mawa mati. ngenénin ring yadnya sané pacang larang di jagat Jawa. Amandap inggih. Waos yadnya, wedarang gelah. Tuah ento yadnya ngenteg inggih. Pangendan yadnyané ucap sumangdané sida aja wadilan jagatan. Muponing kasukertan, makacutet kabaos tata titi tentrem rahaja kapungkur wehan. Yan sami Risampuné puput wedarang makacutet katur, yun Sang Prabu, tan wénten sané mapatungkas ring dalem karang. Mawit saking Sang Prabu. Yukti Wani nyangkungin baosan kadi pikangkang Ida Sang Prabu. Yakti amuk pisan pikanun. Kadang. kayun gelah. Dot apang uning tekén pakenehan pamané ajak makejang. Raning sibuangan anaké paman bakal ajak gelah ngapahayu sahanan ané tani dini di jagaté. Makasami matur bambang. Riwau asapunika rentah wecanan Ida Sang Prabu katiang pisan kadi siokan blabar agung mungguing pasaut para punggawané sami masadana dagdagan. Dogén atur kenyang urip, inggih Ratu Sang Prabu, kadi dogén sampun kawedar iwau. Titiang nénten pacang purun tempang, napi malih cokor I Ratu sané satmaka junjungan titiang drika ring jagaté. Madua raris pikayun asapunika wiakti. Titiang nunas Jero Mangku Alit Angga Griya, Mangku Alit Angga Griya ring kawéntenan jebos. Ida Dalem Inggih, atur pun titiang ring Ratu Ida Lingsir sané mawasta. Taler dipun muntak makasami ring amput driki awit galah puja wali ring griya sané sampun kawitan titiang, pamargiang Ida. Nanging titiang nunas sané wénten pamargi sané margiang pawintenan rasa guna taler Saraswati, mangdané ngrauh ka iki ring ajeng, mangda becik antuk titiang nata jebos. Sané wénten rasa guna malih niki ring sisi kaler nggih. Sané wénten rasa guna niki lembalan nggih, niki. Sareng malantur sané wénten margiang wénten Saraswati nggih. Versi kelod nggih. Mangdané ngregenah dumun, mangda becik antuk titiang nata jebos. Nenteng wecanan Ida katiba ring Bhagawanta Puriné Ida Resi Agung. Apabila sané wénten Saraswati meneng riki nggih. Resi kelod nggih. Nggih, sing kalah dumun. Saking atur Ida, singgih Ratu Bhagawanta. Dasning Ratu sané wangiang titiang, durus mangkin picayang piceket-piceket ngenenin. Icén garis gedé bebos mangdané titiang galah bebos nitena. Sané dasa guna sampun rika nggih, lanang istri. antuk singgih resi. Duaning asapunika daging wecanan Ida Sang Prabu ring Bhagawanta drué raris paragayan Resi Agung mawentenan atur pangayah. Pangawit aturin cening, cening Prabu, duaning asapunika pepasang. Kawitin jani diteranggang. Nyujugang wiadin ngamukutang parisuda mawisang linggih lungguh makestanan Ida Betara Betari. Sida jana Upasamania mangda sida becik malinggih ring genah makestanan Ida sane kacumawisang. Nadya manusane sami. Mawit ring linggih sane becik punika, sida antuk becik taler nureksain sapari polah-palih. Sandang patut laksanayang. Kangin gegelaran utawi yadnya sapunika kautamayang dening patut pisan kalaksanayang. Duaning Ida makajalaran pangendan kawon becik ring jagaté, kuwi maka pramanan jagat. Wiwitania mangkin katur. Malih makajalaran, maka wiwitania wénten gegelaran asapunika jaga odaran bapa. Sangkaning tri Sané manut munggah-munggah sajeroning sastra aji, wantah mawiwit saking telu bacakan kapiutangan i manusa ring Ida Hyang Brahma Kawi. Déwa Rasi lan Pitara. Inggih punika kapiutangan ring para déwata, kapiutangan ring para resi, lan kapiutangan ring para leluhur utawi Sang Pitara. Tan dadi bahan Inggih walini, Bapa sané mangkin ngamidartayang raris ring baos Tri Rena. Palet kapertama, Déwa Rena tan wénten lian. Utang Gegelaran rajané mantuk ring Hyang Brahma Kawi. Wani antuk pangendan Ida wantah iraga sareng sami. Thank you. Inggih, inggih, Gusti Gayang mangkin risampun puput peparumané tur sami pada matilah saking balé penampilané. Tan kocapan kawéntenan ring pacingah puriné. Sampun para panjak Idané pada nabdabang pangairing karya agungé. Kadi sampun kadawuhin, samaliha sampun marupa galah utawi manumaya. Napa ring rahina Anggarkasih sané pinih utama kalugra antuk Ida Begawan Puriné. Duaning rahina punika utama tur sampun ngranjing makebatan gelar yadnyané pangawé. Kaciriang antuk cecek tetarik, inggih punika dina ngranjing ring galah utawi padéwatan gelar yadnyané. Tios malih ring pangrajan puriné, réh sampun kawedari wau para pangayahé kuang-kuang ngambil pakaryan. Sudah nunas, jero mangku, jero serati, napak-napak riki. Prasida riki nunas pangresikan, jagi margiang pangresikan, ya. Pangresikan dumun, jadi anak jero mangku. Oh, durus. Sané polih riki ané uning masolah Rejang Sari, siaga rika ring sisi kauh. Ida nunas pamedek sané uning masolah Rejang Sari, mangdané ngrereh genah rika ring sisi kauh, ring nataran. Majeng kangin ring natar mrika. Durus. Rika awak titiang sané polih riki prasida ngayah Rejang Sari, pamedek makasami, durus ngrereh genah rika ring sisi kauh. Titiang nunas angga griya, angga griya istri-istri sané uning Rejang Sari meneng ring sisi kauh. Iya durus, angga griya. Angga griya makasami sané uning Rejang Sari meneng siaga ring sisi kauh. Durus margiang pangresikan dumun. Nggih, ring panimpuk, durus margiang pangresikan dumun. Durus, niki kantun sané uning Rejang Sari mrika dumun ka ring natar, durus. Jantos dumun, jantos, nggih. Lan genah karya agung ngeteg linggih utawi pamrajan agung kaiterin antuk labang mantra. Pikenohnia. Jantos dumun sakatabuh niki kantun akéh niki lagi ngayah, nggih, durus. Sané angga griya makasami, istri-istri, durus rika dumun. Nggih, nglantur margiang pangresikan dumun makasami, durus. Mungguing manut sané mungguh sajeroning purana, labang mantra wiakti maka sarana luih. Sanggar Tawang Winaka Surya. Durus nggih, durus angga griya istri-istri, durus sampun. Malih Sanggar Tawang sané tandian pinaka saksi, pangénter lan panyawangan pangastawa. Sampun siaga, Rejang Sari durus mangkin. Malih-malih sané uning solah mriki dumun napak nggih, durus. Nggih, alit-alit duéné sané uning solah nggih, Gus Bajang. Pamekas genah ngastawayang linggih Ida Hyang Pramakawi. Ya, sané uning ring ngajeng nggih, ring depan nggih, durus. Kawéntenan balé katil paosan raris. Iya, lasir tekaning para sutri sedaya. Wah, ngatur kening sarin rejang sari. Mangkana mijil sira sedaya. Betara, Betari. Mapan sira ngalar ikang yadnya. Puja wali sira rekaning sadaya. Wah, ngadeg ring sang maragasi. Mangkana mijil sira sedaya. Kadi genah peparuman duaning sami pada mapupu. Ayat pacang nyaksiang nureksain nodya sapailet yadnya. Rinakalaning para panjaké pada selek ngaturang ayah nyinahang pangubakti. Tan pasangkan, jeg saget wénten jatma rauh. Buina jatma punika jagi cuil, yan sing pelih panarkané mirib jatma tané kelih. Sapangrawuh jatma punika dados kapiryangenan sami sané ngetonin anak punika. Saking kapiolasan mawastu raris ngenang pekit tur netesang ring tatua sapangrawuh jatmané punika. Cokak Lingsir, mapinawang titiang purun mataken, yan kopa dados uning, napi unteng sapangrauh anak lingsir mriki? Inggih, titiang nunas Jero Serati, Jero Mangku, siaga niki nunas tirta caru dumun nggih. Prasida nunas tirta caru dumun suang-suang siaga. Inggih, majeng wanggah wau irika prasida antuk titiang nyugalang maka kalimané pamekas. Pamargi. Munggahang kakewanten swarga, waneneng pawan pamargi Ida Katurué Utama. Mangkin manah titiang dumugi wénten kikanuhané rahayu. Sané satumulaya, suwung mangkin bekal Yén niki Titiang nunas, urusan Rejang Sari, urusan Rejang Sari, siaga jauh, nggih. Manah linggih-linggih dumun, Utan Caru nggih. Dados dumun. Napi malih lakarané titiang wénten manggihin rasa pastika tan anu tiang menu punika sami renging kawimudan titiang patut. napi tiba ring padurukan. Antuk punika ten kari titiang nunas pangampura. Titiang nunas ya, mara wénten deh, irika ring suang-suang caru. Ring suang-suang caru, ring jaba, Sedangkarang, ring Suwareka, ring Ganapati, ring gedong suci mara wénten, ring Sedangkarang wénten siki nggih.